Bonjour, bienvenue. Aujourd'hui, on va voir la correction d'examen de fin de formation. euh, la variante 8. Alors, voici l'étape. On a la table véhicule, la table conducteur, la table conducteur, l'historique du conducteur, as véhicule, l'assurance du véhicule qu'elle présente, la panne et l'accident. Alors, les types de chaque colonne et la signification de chaque colonne. Alors, bismillah, on va commencer. Enregistrer sur un fichier texte qui porte le nom dossier.txt les requêtes qui répondent aux questions suivantes. Donner les requêtes qui permettent de créer la base de données et remplir les tables par un jeu d'essai. Alors, j'ai j'ai déjà créé la base de données et j'ai déjà créé les tables conducteur, véhicule, histoire conducteur, as véhicule, accident et panne, en respectant l'ordre des clés primaires et clés étrangères. Alors, je vais remplir un jeu d'essai. Ici. Alors, la question 1, déjà. Alors, la question 2. Question 2. La question 2. Créer une procédure stockée qui affiche la liste des véhicules achetés avant une date donnée comme paramètre. Le code de la procédure doit être enregistré. On doit afficher la liste des véhicules achetés avant la date donnée. Avant une date donnée. Alors, ici, dans la table véhicule, on a la marque, modèle, puissance, carburant. On a la date achat. La date d'achat de ce véhicule. Alors, la procédure doit afficher les véhicules achetés avant une date donnée. Alors, pour vérifier, on va afficher les tables. Alors, voici nos tables. Voilà la date achat. Par exemple, la date 12-12-12. Alors, je vais donner. Alors, la réponse, on va créer procédure create pros véhicule affiche. On va donner comme paramètre A date date as select all from la table véhicule. Malheureusement, véhicule tbo point véhicule. Malheureusement, les procédures véhicule.
where date where date achat achat صغر من inférieur à date date. Alors on va exécuter. Alors on va exécuter exec pour tester. On va lui donner par exemple cette date 2013 12 par exemple 30. Alors il doit nous afficher toutes les véhicules. Alors c'est bien. Ici on va donner par exemple 24. Il va rien afficher. Ça marche. Question 3. La question 3 dit créer une procédure stockée qui affiche les véhicules dont l'assurance expirera dans N jours avec avec N, un nombre entier utilisé comme paramètre. Alors, on بغينا نافيشيو لي فييكول اللي لاسيرونس ديالهم غادي تسالي فواحد العدد ديال لي لا دات لي لاسيرونس فاليديتي ان جور. غنعتمدو على دات ديف بروسيدور او كوا بروسيدور. الوغ نفس الشكل بروسيدور غادي نعطيو هنا انت ان بي ار on va afficher qui affiche les véhicules dont l'assurance expirera dans un jour. Exemple véhicule assurance assure as select all from. Alors toujours on va afficher indicateur compteur puissance. On a les véhicules et ici l'assurance. L'assurance contient l'ITMAT. Alors on va joindre ici et on va diviser. On va faire là. Alors select all from véhicule. Join assurance FF véhicule, on va le joindre avec assurance. Non, assurance. Assurance véhicule. Assurance on véhicule point imat égale à as véhicule point
diff, date diff. Ici, on lui donne, alors, qui va retourner, D, C, date as, date as, date expiration, date expiration, et on ferme, parenthèse, where cette valeur égale à ANPR. Alors, je crois, alors ça a marché, alors on va tester, mais avant, on va afficher les tables. Alors ici, on a un an. On a un an. Alors, ça fait 350. 300. Je vais retenir alors. Exec. Exec. Timur, ça. Austin. Ici, on a tous les véhicules. On a tous les véhicules. Et comme vous voyez, on a affiché toute la table. Alors pour cela, on doit juste afficher l'ID mat et la marque, par exemple. IMAT. IMAT, par exemple, marque. Ça y est. Mais ici, Alter. IMAT. Alors, ici, on a. C'est correct. Alors, on va voir la question 4. Date diff. واحد l'explication غادي تريتور لينا هنا غادي تنقص لينا هادي من هادي غادي تنقص لي دات غادي تريتور لينا هنا ناقص لو غوتشور ديال هادي غادي يكون بالايام يعني مثلا عامين فيها 600 وكدا جوغ عام فيه كدا جوغ الا كانت لا ديفيرونس هي مثلا غير شهر هي 31 جوغ اكسيتيرا. Alors la question 4, créer une procédure stockée qui affiche pour un véhicule donné comme paramètre la liste des pannes qui sont produites durant l'année 2011. Prévoir dans le jeu d'essai des lignes dans la table panne avec des dates comprises dans l'année 2011. Alors أنا كيطلب منا باش انسيريو في la table panne des pannes اللي عندهم في la date 2011. وهنا كيطلب منا اننا افيشيو لي فيكول اللي اللي داروا دي بان اللي طراو ليهم دي بان في لاني 2011. الوغ افيشيو لي طابل باش نشوفو. الوغ لي بان عندنا ماتريك عندنا هادي فيكول هيستوري اسيونس. الوغ هاهي لا بان عندنا هنا فيها اي دي بان و اي دي مات. مغاديش تكون
وعندنا هنا لا دات ديال لابان ولا دات ديال الغوبريز ما كتهمناش. المهم عندنا هو لا دات ديال لابان. انا جي ديجا انسيري ان جو دي سي اللي في 2011 نحترم. الوغ هما جوج و تخوا و قالك pour un véhicule donné comme paramètre، يعني غادي نعطيوه لايدي ديال الفيكول، هي لا طاب الفيكول، الايمات immatriculation ديال الفيكول، مادام هو الكلي بريمير يعني غنعتمدو عليه. الوغ نرجعو لا كاستيون، نرجعو لا كاستيون. اللي طراو فلاني. الوغ فلاني. الوغ كونتيني على لا فرض. الوغ حنا تنعرفو دات بارت اولا تنغير تقدر توصلنا للنتيجة، نديرو دات بارت نعتمدو عليها. كاستيون 4، بغينا بروسيدور كريت بروس دات بان. دات بان هنا تنعطيوها واحد، هنا ما نعطيوهاش بارامتر، نعطيوها البارامتر الفيكول غادي يكون انت في هي كيل مثلا از سيليكت. نرجعو نشوفو لي طابل على شنو غنعتمدو. لا طابل بان، فوالا دات بان. بغاو هما pour un véhicule donné comme paramètre la liste des pannes qui se produisent. Alors on affiche كاع les pannes. Select all from pan. للأسف. alors pan where عندنا that pan that part، اولا مثلا غير يير تقدر تخرجنا. هنا تنعطيوها شنو غتافيش، شنو غتاخد من لادات، غتاخد لينا اليير من دات بان. يعني هنا غادي يوليو دابا كاع غير اليير وير يير دات بارت ايكال اروباز فيهيكول. نو لا مشيت بعيد. نو غادي هنايا نعتمدو غير على ايمات. وير ايمات باش نجيو هنايا and that part نعطيوها بالير، نعطيوها that بان هي that بان إيكالا 2011. alors سالينا exécuter ça marche. نافيشيو غير الفيكول واحد، مثلا عنده غير واحد جو كخوا.
اكزاك نشوفو واش الريزولتا صحيح. الوغ لي بان عندناهم هادو الايمات واحد جوج ثلاثة. الوغ جوج و ثلاثة اللي عندهم اكزاك جوج و ثلاثة، يعني هنا لعطيتو واحد خصو يافيش ليا والو، لعطيتو جوج خصو يافيش ليا جوج و لابان جوج. الوغ سيت اكزاكت الحمد لله. Alors, on va continuer. La question 5. Test 5. Créer un trigger qui refuse l'ajout d'une panne avec une valeur de la colonne avec une valeur rajon affichée sur la table. Alors, créer un trigger qui refuse l'ajout d'une panne à la table panne avec avec une valeur de la colonne d'une panne avec une valeur de la colonne kilométrage inférieure à la valeur de la colonne compteur de la table véhicule. غادي نمشيو قالوا لك غادي نحبسو اي اسمو كيلومتراج صغر من inférieur à la valeur de la colonne compteur de la table véhicule. La table véhicule c'est compteur، يعني غادي نجوانيو يعني اي فالور تانسيغات في الكيلومتراج خصنا نقارنوها ب كونتور. الوغ نبداو تريغر كرييت السنتكس ديال التريغر تريغر add pawn on pawn for insert. الوغ شنو غادي يدير هنايا بركة الله التريغر عارفين اننا عندهم inserted و deleted، غادي نتعاملو هنا مع inserted. غادي ناخدو واحد if select kilométrage ناخدو from inserted كيلو متراج c'est ça kilométrage from if select هذا نديروها بين قوسين حتى هي باش مثلا هذا صغر من select ناخدو من لا طابل véhicule ناخدو compteur صغر من هذا ماشي مشكل هنا where pan point
imat égale véhicule point. Alors هنا غادي نديرو un rollback else commit هاد on pan else commit alors نشوفو exécuter rollback ah 6 house if ah, insert as alors create trigger كرينا واحد trigger نمشي add pan مربوط بلا table pan for pour l'insertion فما insérer كنسيليكسيوني الكيلومتراج من لا طابل inserted إلا كان هاد الكيلومتراج صغر من كونتور من اللي كاين في فيكول جوين هذا يعني غير ديالو رول باك إلس كوميت غنمشي نافيشي لي طابل الافيشاج ديال لي طابل الوغ عندنا هنا 3 عندو 19 اذا كنجي لابان غادي نسيغي واحد 3 نسيريه بمثلا كيلومتراج انفيريور يعني نافيشيه ب18 نسيغيه ب18 مثلا insert into pan واش لازم يبقى الشيء pan values غادي اجوتي ان بان اللي هي 4 مثلا فرا لا بان هي فرا دات بان نحو غير جيت ديت ماشي مشكل جيت جيت دات غابريز جيت دات اللي تيهمنا في هذه هي الكيلومتراج قلنا غادي نجعلها ب18 حيت هنا عندنا 19 والايموت دو 3 نورمالمون خصو يحبسني عندي ايرور سرت الوغ انسيرسيون للاسف مخلانيش نجرب نافيشي لي بان متافيشاتش لابان الرابعة دابا نشوفو مثلا افيشيو ب20 ماشي انفيريور
نورمالمون خصو يخليني كوميت imported 20 هادي اصغر. كيلومتراج مفيشي. عرف شنو هاد ليرور هذا. تاجوتات ajouta correctement. Alors on deuxième question, la question suivante. Pour tenir à jour l'historique du conducteur d'un véhicule, créer un trigger. Créer un trigger qui, à chaque modification d'un conducteur dans, euh, dans la table véhicule, ajoute une ligne à la table histo conducteur avec des données correspondantes au véhicule et au niveau conducteur du véhicule. La colonne date début prend la date système et la colonne date fin reste nulle. Pour tenir à jour l'historique du conducteur d'un véhicule, créer un trigger qui, à chaque modification d'un conducteur dans la table véhicule, عندنا لا طابل فيكول فيها واحد الكونديكتور. هنا فيما تموديفا هاد الكونديكتور شنو نديرو؟ ajouter une ligne à la table histo conducteur dans avec des données correspondantes au véhicule et au niveau conducteur du véhicule et au nouveau des données correspondantes au véhicule et au nouveau conducteur du véhicule. يعني غادي نكرييو واحد trigger insertion list 6 create trigger véhicule mode on véhicule for update. نسويش as فيما for update. خصنا نديرو موديفيكاسيون. هاد الموديفيكاسيون الى تموديفات لينا لا كولور اي دي كونديكتور، يعني بمعنى اخر عندنا هنا في الموديفيكاسيون فيما كيتموديفا شي انجسترومون القديم كيمشي لديليتد و انسرتد تتلعب فيها جديد. الو if select id conducteur conducteur from deleted non deleted غادي نسيليكسيونيو اولا نلوحو في شي فاريابل اللي بغيتو. خصو يكون تيخالف. علاش تيخالف لينا select id conducteur from inserted، يعني راه تموديفا لينا بور دو فغي inserted
إلا كان هادشي شنو دير؟ غادي نمشيو insert into la table histo conducteur انسيري فيها واحد اللين جديدة values. كيف ما كتلاحظوا عندنا لايدي هيستو الصفر، ولكن شنو غادي نانسيريو في الاي دي pour tenir un trigger qui à chaque modification d'un conducteur dans la table véhicule ajoute une ligne à la table histoconducteur avec des données correspondantes au véhicule et au nouveau conducteur du véhicule. La colonne date début. لا باش منطيحش في المشكل غادي ناخد سيلكت واحد سيلكت ماكس، خد ليا مثلا ناخد باش منطيحش في مشكل وصافي. مثلا ديكلاري واحد الفاريابل لوكال دو تيب انت، نطيح في ديكلار ا مثلا نغسوا سيلكت ماكس ديال اي دي اش سي from histo conducteur. نشوف هادي واش دازت بعدا. غسوا انت دازت je sais pas. Durant entre parenthèses دازت. الوغ هذا غادي نافيشيه بليس ان، غادي نعتمد عليه باش ما نطيحش في الكونطرات ديال كلي بريمير ات اي بليس ان. غادي نانسيريه مثلا في لاي دي هيستوري كوندكتور و اي دي مات. اي دي مات غادي نانسيري سيلكت اي دي مات باش نصغر شويه سميتو سيلكت ديكلار باش نصغر شويه نستعمل لي فاريابل ا مات انت reçoit select imat et mat from inserted. علاش inserted؟ لانه جديد سانسيريوه from inserted نفسها. باقي خاصني لايدي كونديكتور حتى هو from inserted و date début. باقي خاصني غير لايدي كونديكتور نفس الشكل اي دي سي اي دي
ديكتور from inserted. هنا غادي نافيشي، غادي نانسيري المات، قلنا هو الات مات. هنا غادي نزيد الاي دي كونديكتور هو اي دي سي اي دي كونديكتور. قالوا لك الدات ديبي كتاخد الجيت ديت get date، وهنا غنلوحو نال. بوركوا؟ باسكو هما اللي قالو هادشي. لا باقي عاقل. لا دات فان reste nul et la date début prend la date du système. الوغ معندي ما ندير في else، عندي غير هاد الحالة. الوغ نجربو بسم الله. insert into خاصني قوس هنا، désolé. سايي. الوغ غادي نجربو باش نتأكد من ان الطريقة خدام مزيان. غادي نمشيو هنايا، غادي نموديفي مثلا واحد، غادي نموديفي مثلا هذا، نموديفي 3، نبدليه طونوبيل، نديرها ليه مثلا في بيجو. نورمالمون ما خص يديكلونشا والو. ابديت véhicule V véhicule véhicule 7 marque reçoit Peugeot where I mat égale à 3. يعني غادي نبدلوه row affected، يعني ملي نافيشي دابا لي طابل غادي نشوف ني تبدلت لي البيجو. مي غادي نمشيو حنايا هذا. الوغ ما تزاد لينا حتى واحد، نو. الوغ ما تزاد لينا حتى واحد هنايا. هذا كونديكتور ظهرت ايرور. نمشي دابا هذا نبدلوه بدو. مثلا خصي تزيد لي هنا واحد دو. نو. هيدا كونديكتور 7. دابا غنبدل الاي دي كونديكتور. نورمالمون هنا خص يطرا واحد التغيير جوج، و بيان نديرو 3 وخليه جوج. الوغ خصنا يتزاد لينا واحد هنايا. وين رو افكتد دونك سميتو تريغر خدام. الوغ سي بيان. تاجوتا معاه، تاجوتات لينا الهيستوري، و تاجوتا معاها لايدي مات numéro de matriculation ديال الفيكول. تاجوتا معاها لايدي كونديكتور، تاجوتات لا دات دو سيستيم اللي هي 24 12، و تاجوتات لا فالور نال. الوغ كوم سا كنكونو سالينا لا فاريونت 8. ابيانتو ان شاء الله، بالتوفيق للجميع، بالتوفيق.